Укх бетта белгалдоаккхача наьна метта декадаца ийза Ӏилман семинар дӀайихьар тахан Оахаргнаькъан Чахов цӀерагӀча Ӏилма-тохкама институте. Метта юкъе дукхагӀа терко е еза оагӀонаш яр Ӏилманхоша йийцараш. Иштта меттаца ювзаенна чоалхане моттигаш а белгалъяьхар цар. Кхетаче дӀахьош гулбеннарашта довзийтар гӀалгӀай мотт тахкара йолча отдела болхлоша арадаьха Ӏилман книжкаш. Из деррига а ма дарра гойташ я Хьоашалнаькъан Тамарай сюжет. Духхьал терминаш мара эрсий меттала кхы дош ца оалаш, таханара вӀашагӀкхетар дӀадахьар да гулбеннарий декхар. Янтнаькъан Джамалдина кхоллам, гӀалгӀай метта омониме, иштта кхы тайпа а чулоацам болаш я укхаза белгалъяьха темаш. Вай къам мехках даьккхача хана цӀена гӀалгӀай мотт оттабеш хьахинна назмаш. Вай цӀадаьхкачул тӀехьагӀа эггара дукхагӀа из иллеш дола долаш, из ха хиннай из, уж дӀаязде кепа тоха бокъо хиннаяц. Цудухьа дисад уж, иштта. ЦаӀ-шиъ язъеш, иштта кепа теха я вай уж назмаш. Царна юкъе ши хӀама дар аз эггара хьалха белгалдоаккхаргдолаш. ЦаӀ да дай-мохк чӀоагӀа безаш хилар, шоай дай баьха мохк. ШоллагӀа гӀалгӀай мотт ба, цӀена гӀалгӀай мотт да. Цу назмашка хӀанз вайна чӀоагӀа тамашийна хеташ, иштта ба. ГӀалгӀай мотт, литература дегӀадоаладара наькъаш. Ӏилман болхлой, хьехархой, иштта гӀалгӀай мотт тохкача метте хьинаре къахьегараш ба тахан укхаза гулбеннараш. Ер вӀашагӀкхетар дувзаденнад халкъашта юкъе белгалдоаккхача къаман метта денз. Укх бетта 21-гӀа дола ди да ЮНЕСКО организаци вайна ма йовзар дунен къамай метташ лархӀа а, тахка а, цар истори йовза а аьнна, лерхӀам оттабаь, 1999-ча шера денз хьадоагӀаш да ер, из дӀачӀоагӀдаьд из. Тахан эргативни оалачарех ба гӀалгӀай мотт. Кхыча тайпа аьлча, грамматике хьадеча хӀаман хьалхагӀа терко яр керттера лоархӀ. Цул тӀехьагӀа мара белгалваккхац гӀулакхах кхоачашдар. Ӏилман-тохкама института литературеи фольклореи гӀалгӀай меттеи отдела болхлой ба лингвистикай даькъ тохкараш. Тахан ши книжка довзийташ презентаци хилар укх метте. Царех цаӀ кхаь томах латташ, гӀалгӀай метта дешаш хьахилара хетабаь, цар морфемиках бола къахьегам ба. Укх шера ара а даьннад, шин доккхача даькъах латт. Хьалхара дакъа да морфологи, шоллагӀа дола дакъа да словообразование яха, дош кхоллар яха, ши дакъах латташ. Из боккха болх ба. ХӀана аьлча, вот таханара гӀалгӀай мотт вай хьаэце, къаьнара гӀалгӀай мотт боацаш, таханара гӀалгӀай мотт вай хьаийцача, тахан ала доагӀа морфологически дешаш кхоллара никъ вай хьаийцача, цу чу ши никъ гучабоалалга. Суффиксальни никъи префиксальни никъ ба. Цул совгӀа укх книжка тӀа кӀезига, царна кӀезига мара белгалдаь дац из, вай метта тахан аффиксоидни никъ гучабаьннаб. Из никъ боккха а ба, ший йоккха тӀехьале йолаш я аьнна хет сона. ШоллагӀа книжка гӀалгӀай метта этимологически дошлорг очеркаш яхаш да. Филологически Ӏилмай доктор Тарийнаькъан Лелия я из болх язбаьр. ГӀалгӀай мотт аффиксоидни оалача тайпара оттара никъ ба автор ший Ӏилман белхагахьа бовзийтар. ШоллагӀа дола книжка хьаийцача, укх книжко хьахьокх из, вай дӀачудигалга цу аффиксоидни наькъа вай дӀачудигалга синтетически яха мотт хиннаб вайна хьалха. ГӀалгӀай мотт синтетически хиннаб хьалха. Тахан хьагучадаьннад из, цу хьакъехьа баь латташ болх а ба. Масех из арадаьнна статья я, арадаьнна книжка а да, дакъа да доккха. Укх книжка тӀехьара дакъа дийцача, уж лексема синтетизм аьнна белгалъяьр, дӀанийсъяь, гулъяь, укх чу хьахьекхай уж. Из никъ йоккха тӀехьале йолаш ба тахан, хӀана ба аьлча, цо хьахьокх, дӀахо из никъ цу наькъах моллагӀа дола гӀалгӀай метта доакъош тохка-тохкаш вай дӀадолхе дӀахо, вайна хьагучабаргба, мишта хоза хиннабий из синтетически мотт, мишта бийцаб из гӀалгӀай. ХӀана аьлча, цхьадолаш дола дакъаш тахкаре, уж белгалдахаре, уж доказать даь хьахьокхаре цаӀ ма дий, тӀачӀоагӀа даь, доказать даь уж хьахьокхар. А шоллагӀдар да уж цар шердар. Мел дукха да уж хьахьокхар. Цудухьа из никъ хьагучабаьннаб. Ӏилман даькъа тӀа къахьегача говзанчашта санна, кхувш боагӀарашта а пайда болаш хургда ер книжкаш, йоах гулбеннараш. Духхьал нах шоайла бувца мотт хинна ца Ӏеш, вай къаман шира истори да ер. Цудухьа из дӀабаргбоацаш лорабар декхар да хӀара гӀалгӀачун. Хьоашалнаькъан Тамара, Гаьгенаькъан Хьава, «Керда хоамаш».